أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث، الموت باب وكل الناس داخل. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jamaah. Baji' ngaseng tu mae pakkasiatta? Alhamdulillah. Ngapa intinni baraka? Ah, bombanji naerang na bosi. Baji' tongi inni seng, alhamdulillah, ka ceramai taua nasimbaraja. Nah, ri bangngia ngapai? Bosi. Bosi. Tapi jai tu pahalana ri bangngia punna bosi. Ngapa najai pahalana? Karena ri bangngia punna teai tau ka'doro' bukunna, tena battu. Ya tau. Karena punna bosi na tau limpuru' bukunna, ai sipa'na doang napake. Angngapai doang? Angngapai? Apa kau ini doang ta? Ih, nakke doangku rate nojong. Ayo, misalnya. Sipa'na. Ayo. Oh, jamaah. Makanya malam ini bersyukurlah kita kepada Allah, baji' ngasengi pakkasiaka, bajiki cuacaya, walaupun pammopporang antu mae ri boko sassanga, teki kalarroi lamuka, ikatte mantonji maeng tannangnga ri sassanga. Kanjeni lagi ri singara' kana naramo. Angngapami kutteng ri sassanga antu? Iya, tak bisa kubayangkan. Kajangangang ini tempanang anne na pilangngerinna nai' mae. Ya wajarlah taua, musim hujan ini lamuka sanna' tunrewana. Tapi nia' tong kana iya, na iya areng injo ngapa nakkulle nia' lamu injo mae dipareng, namaja nyessa tau. Kukana ikau tau nakokko kalamu akkonrareng, kengka pabaru obat nyamuka, syukur. Tenne naremoki lamu, ingka papareng monanga nipakalumanynyangi ri lamu. Ka punna tenamo lamu, bangkuruki injo pabaru obat nyamu. Jadi ya, makanya Allah begitu adil menciptakan, "Ma khalaqta hadza batila." Tenantu napa'jari Allata'ala se'reanga apa-apa passangalinna nia' antu baji'na. Makanya jamaah sekalian, malam ini kita selalu mengingatkan, banyaklah bersyukur kepada Allah, kepada Allah. Mudah-mudahan ri niatta tuli nia' sukkuru' ri Ia, na apapun napadongko' ri katte ngaseng ri tompo'na anne lino, barakkaki untu' linota, angngerangi kasalamakkang untu' aheratta. Amin ya rabbal alamin. Jamaah, inai arenna anjo tommoteranga? Iya, kuassenji. Ika kuteski gassingki kattinrinni namana arenna tommoterangi kaluppai. Jadi, Abdul Rasid Deng Bani. Ini siapa injo umuru'na injo? Kurang lebih 70. Umuru'na anne almarhum Deng Bani kurang la'bi 70 taung. Angngapa injo punna umuru' tau toa nanikana kurang la'bi, ka tena tu niassengi pasna. Ka riolo tau tena naccata' punna lassu. Apa nipake cata'? Iya to, tena nimuntulu' karattasa'. Iya to? Jari riolo punna lassu taua pammateiji. Karena paski bunturu' lompo na lassu. Iamintu nanikana, siapa minjo umuru'na i Kila' Deng Gunturu'? Nikana i Sallo mintu ka paski bunturu' lompo na lassu. Nikana iaminjo naniarengi Gunturu'. Injo Gunturu' pammateia. Nampa tena nisseng kana gunturu' kereanga riolo na lassu, pada gunturu'. Jari mallassi intu na toto punna ero' niasseng baji'-baji' umuru'na. Jari nikana mau mae kurang la'bi. Ka nikapang-kapangji. Nikana, "Siapa umurutta, Bapak?" Nakana, "Ih, kau tau monreki." Katte nasuro nreki. Kukana, "Siapa?" Nakana, "Reki minjo, na tena pun tu saluara' na ditunu pasara." Taniassengi ngana Iami punna tau toa, punna tau toa anne. Salami ana'na ri kamma-kammaya, kanapa pi ma'rang amma'na, le'mo na'gala' palupeng. Jadi pasti ta'lacci assulu' dicata'. Iya, riolo tena. Jadi makanya punna tau toa antu nikana kurang boleh jadi lebih, boleh jadi kurang. Yang jelas kita ambil angka 80 tahun, kurang lebih siagang 70 tahun. Ibu, punna injo siagang 70 tahun umuru, kala'bumi injo tau bodo. La'bumi. Kate setengah tabami. Kate la'bumi. Bapa'-bapaka ri boko seng, punna siagang 70 tahun la'bumi injo pabodoi. La'bumi. Jari kukuta'nangki seng ri boko katte bapa'-bapaka, jari siagang 70 tahun tonji naeroki. Tinjo kuali. Ajo, sumpaji nakana la'bumi, nampa teaja mangaku. Ka pasti eri karateanna. Inilah umur. Oh, tena nia' tau ero' sike'de' punna umuru'. Anynya'bu'nu limpu' na deng kanang nampu'. Nikanana jari annampu', nakana mana tujumpu'. Naikki seng tujumpu', nakana siagang tujumpu' lagi nabaji'. Nipanaiki seng siagang tujumpu', nakana mana sidi' poreji. Ujung-ujungna kate akkulle nakana katea mate. Inilah manusia, kalau bicara umur, bicara usia, tena tau ero' bodo umuru', ero' ngasengi tau la'bu. Mangka tenanaji nangngasseng nya'bu kana siapa la'buna naeroki. Ka malla' tonji nya'bu la'bu dudu, tapi malla' tongi nya'bu bodo dudu. Nakana baji' injo punna la'bu umuru', punna gassing jako terus. Memang itu punna nampai 30 taung umuru', ada-ada, nakana teaku mate. Iya, kamanna ba'rappipa cantik injako. 30 tahun anne. Accara menu nadakkimo ba'rappipa iya, re, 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 re. Syahrini lalona. Ada, ada. Syahrini punya. Ana tuh tahu. Itu yang tanahnya. Iya, Pak. Iya, Pak. Jamaah sekalian, 30 tahun pasti nakana tau teaku mate. Cantik wajahmu, giginnu baji' inji ngokko sanggara. Iya kan? Tidak ada pi kekurangan. Kabaji-bajikanta. Pasti nakana teaku ma. Tapi coba maki makammi usia 80, 90, 100 tahun. Kana maunya teaku mate. Anu nakana mau naung bajikanni matea. Iya kan? Anu ni nyaman nikanre. Iya tak lecco-lecco ni guna kokko. Sessami. Accarammi mana iya ero' ngaseng pisang kini kita iya. Kapunna bukku mulai ngakkuru-kuru kamana ba'ra. Nukana injo kania beng ba'ra cantik tau punna ipake, kanapa nakana glowing. Saremi ba'ra glowing nampa tos brangan tau. Punna natena na bukkulena lari nuara, glowing lari timur. Pasti salah kale-kale. Kan dattu kok. Jari punna sibilangngang taung apa na tena na nakana teaku mate, nakana bajingang ngomong mate ya. Ini jamaah sekalian, makanya kalau berbicara usia orang, tidak usahlah berharap terlalu panjang. Cukuplah kita meminta kepada Allah, sarea' mae umuru' a'matu-matua Karaeng. Anjomo. Manna injo bodonya sala la'matu-matu. Apatah lagi punna la'bu poi nampa matu, matu-matunnaji tuntu tojeng anne umuruka. Di, iya, jari baji' intu punna toai naung taua natoa kaluku, pila' toa pila' jai nai. Karena punna tau kalugana, nampa tena napallu santan sanging kaluku toa tu nabbo. Kamma mentong, iamintu kalukua lolo baji' inji toa la'bipa. Ka punna sarring bambanga naje'ne' kaluku lolo. Gollai jamami niboya. Betul tidak? Innami punna kaluku, tena callana. Kaluku. Jai matu-matunna. Jai, mulai cappa'na rate bombonna, oh, na'lampaki ngerang bunting, oh, bombong kaluku ni, bo. Teai bombong cu'la. Iya kan? Bombong kaluku. Erokki angnganre coto, ka katupa' pasangan. Oleko kaluku. Betul tidak? Apalagi punna rappona. Jadi punna kaluku tena dara. Pokokna, oh, riolo nipareki pallangga ka'lurung. Apa namami dara kalukua, Ustaz, passinsonganna, ikau teang pake. Jari apa matu-matunna passinsonganna, ipangondallangu. Punna balla' rate nampa nutunui passinsongang kaluku runganna. Na umbu nai', kateai bawang labo ngalari, kamana patanna bawang lari. Yo, jari tena sikali dara. Punna kaluku, apalagi aka'na dampuluna, barana nipake tunu juku' punna papakulu iya. Salah, makanya tua-tua kaluku taua, masya Allah, luar biasa. Iya, mana tong bodo umuru' punna kayu puli. Kayu puli itu tena nyala umuru'. Bodoji, kamana tu pokokna talompo-lompo kayu puli. Tau kayu puli cara tettai, na pura lompoi pokokku, tena pokok-pokok antarima. Kan itu mai daki-daki. Jari kayu puli antu dattulu jingka deden, rema dattulu, dattulu jingka teko pacapa. Punna kayu puli nongkoki tai panu, mari nong balu taipa. Kau ngantai kayu puli. Iya, jari punna nia' sipa'na kayu puli, bahaya. Iya, anak-anak inji kayu puli, oh, bahaya. Iya, nak lumara' jangang lagi. Kayu puli. Sipa'na kayu puli anjo. Jari tena njo nalompo ingka mallasi. Dattu nicini-cini, kayak iya punna lumara' mana cari-cari tappaling rappung lima. Kayu puli tu. Jadi punna tua na tua kaluku dia tahu, alhamdulillah. Makanya usia ini bukanlah panjangnya sebenarnya yang akan kita banggakan dari kemudian, tapi yang akan kita banggakan di hadapan Allah manfaat dari usia kita. Apa matu-matunna selamat Allah. Olehnya itu, jamaah sekalian, usia yang diberikan kepada almarhum ini alhamdulillah luar biasa menurut saya, 80 tahun kurang lebih. Harapanta inni tenaja tau pa'nassai bajika, tena tonja tau pa'nassai kodia. Cuma berharapki anne almarhum Deng Bani, manna injo nia' kodina kodong, baranjenganganji baji'na. Manna jai dosana, baranjenganganji pahalana. Kan tidak mungkin kita tidak berdosa. Toh, kateaiki malaeka'. Ih, ka punna bicara dosa taua, oh. Nakke lain aja dosaku. Nakke katte ya. Tena ja. Oh, iya. Iya. Hah? Jadi tena ja nakke aja dosana, tena ja. Nah, tena ja. Prek. Nama subuh-subuh inja dosa nih. Anu, nak kali ini Pak Barra sana. Iya, karena punna bicara dosa tatassallo, Pak. Kadang ada dipacinikang ki dosa tatassallo, kamana nakke kapang ada tak memo. Ih, karena dosanya kamma-kammanne, apalagi bura-bura'ne, oh. Matannu, matannu, baso. Anapa milla matannu, dosami. Napa na dosa? Kammalemi dallekanni sitti. Dallekanni baso. Nampa ni sitti malo kasalora jokoro napake. Nampa kadene moro-moro'na. Kalicingi. Apa talicing kabaraki. Jari punna malomi sitti dallekanna se. Nampa mancara matannu. Nampa nukio' ca'di-ca'di pegang amma'nu, nalomma. Dosanu kare. Tenaja nakamma anjo. Tenaja. Syukur jante. Iya, makanya nih katte, punna bicara dosa tau ada. Susah nania' tau tania' dosana, punna tallasa' saja. Iya, tau tampo punna nakana, "Aku tak pernah berdosa." Malaekakku. Iya, malaekaka tena le'ba' sala iya, karena malaekaka tena nisare nafsu. Malaeka cuma dititipi takwa. Jari malaekaka malla'naji bawang nia' iya, tena cinnana. Ka bahaya punna malaekaka tena nanitahang-tahang injo mae passare nasareangki Karaenga sebagai manusia, nampa nisareang tong malaekaka, bahaya. Ikatte rupa taua lengkakki. Nia' tongi tappaki, nia' tongi ko'dala. Jari punna mari seng tappa' ko'dalaki seng, na mari seng ko'dala tappaki. Punna malaeka iya nale'ba' ko'dala, le'ba' tappa' ballasaki. Iya nalarro-larro injo malaeka anta'galaki torompeka. Anu tena narapiki kiama' natui puara. Sampang birisi. Iya baji'na intu malaekaka tena nisare larro iya. Tidak dikasih nafsu, Pak. Tappa' bawang iya siagang malla'. Pokokna nakana Karaenga, "Tappa' jako, tappa' karaeng." Sikamma itu nutui kira siap, kammanjia. Siap lapanganna karengan. Iya, kalau siap lapanganna kan itu tidak ada masalah. Aman terkendali. Jari tenamo sampa nakanana iya karaenga, "Kuparenta pokokna palutui." Siap lapanganna, tena ero' natui punna tena niparenta. Injomi malaekaka iya. Tena nabarani panggaukang punna tena nisurai. Ka ero' tongi larro-larro malaekaka. Anu nacini' nu bambala' natui. Nampa punna natui tarompe', nakana bahaya. Ka ta'langi-langi tamparang. Ih, katte mumpikkiri punna tamparang mo ta'langi-langi. Iya, ka sikali ta'langi, lumpa ri ulu. Bayanganna. Sikali ta'langi tamparang, lumpa ri ulu. Kana-kana tamparang, kana ta'langi. Jakka-jakka pai ulu, anu, ya, na ulu ko lumpa. Nampa mattu marateang ta'langi kapoknya. Ini bayanganna injo paeng punna gappa injo malaeka antuiki tarompeka tena lappilangngeri. Ah, iya makanya punna malaeka antu tena nisare cinna. Tidak dikasih nafsu. Lanjut. Lanjut. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya punna bicara mate taua, tenaja nagimile-mileng kaninai nipauang kala mate taua. Pokokna tau tallasaka kabus nipauang ngaseng. Di, jari tena nakkulle nikana, "Ianu rumah pauang kanana mate taua, kakucini kamu tu biringmi mate iya." Pore lupa. Gappai taua nu tewa-tewa biring mate ni tau dudu jella mate dudu. Iya, panne mate anu tena sara-sara khusus. Gassing ke nikana, "Ih, biringmi mate kadodong." Gappai injo gassing mate. Boleh jadi. Di, biasa maraeng niparakai. Nah, maraeng mate. Iya, juga marakai biasa mate riolo. Karena sesse marakai. Jari tena jana kulle nikana, "Eh, ianu ro la mate minjo ka garringmi." Anjo parakai ya paressa gassing kurang dare, ka tena gappa tiro parutusu. Jadi teaki. Punna bicara mate, taua maneng pi nginai. Pokokna anne bangngia niaka hadir mulai paling cuddu-cuddu dudua. Anggenna paling lokoro nai' lompo. Mulai paling rosoka. Anggenna paling coboka. Paling loloa, anggenna paling toaya. Siratang ngasengki nipainga angkana lammatei taua. Taua. Iya, toh? Lammatei taua, katte pole. Teko kana tanging taua ji. Lamate ngasengi tau. Inakke pole. Sing tanging taua ji. Ya, memang harus begitu. Nipataje kale. Allah Ta'ala angkana, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus mattallaska, lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Semua tuh. Ya, asal semua pasti ka. Asal kabus pasti. Ya ngaseng. Dari tena mana nikana yanu, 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 kau poeng. Namanya kabus. Ini banginan ini Jogja. Nijo'joki tau protokolka, najo'jo tongi tau ngajia. Nijo'joki tau ngajia, najo'jo tongi tau ceramaya. Nijo'jo, aku jo'jo ngaseng tau. Napa? Latihan. Kabus to. Makanya protokol mate tau. Tau ngaji mate tau. Tau ceramah mate tau. Tau pilangngeri mate tau. Lau. Tinggal itu, tinggal mati. Pokoknya salah tallas. Ini Allah yang sampaikan loh. Bukan Uas Lawang yang bikin-bikin. Allah yang katakan dalam Al-Quran, "Kabus mattallaska, lamate ngaseng." Mulai paling co'moka, anggenna rosoka, apalagi reke-rekea. Sadiako. Tau tahangi kakkala'na. Punna rateji sulu' pau'ji. Mingka punna rawa sulu', lompangangi anjo sumpae pu'ne kan. Punna makkala', makkala' itu. Dari palamana. Bahaya itu bahaya. Nakke tena jani. Anjo dampingi racun. Iya, lepaskanlah senyummu, ketawa supaya lega. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna bicara mate injo paeng tau, Pak Ustaz, tena nalili beda ji, tidak. Siapapun kita. Mana pengen naik? Paralluki sadia. Kade sibija jadi malakul maut. Kulle jadi kana pindu. Tapi lu jadi. Kata pintu jako mana rumah, lu apa pintu? Kurang lebih nale pondok. Porena kau kappindu ko. Kalau sikit tamati ako kau masa pindu nanalle. Jari tena, pokokna tu malakul maut tena bijanna. Malakul maut tena nia' nakamallakka. Pokokna tau lompo kalenna, tau ca'di-ca'di dattulu naremo ngaseng. Itulah malakul maut, karena memang nyamang-nyamanna mantu. Iya kan? Mate kita Maria gassing salaki ini malakul maut. Ini malakul maut. Sekarang tuh main alle. Nene'na tu. Nampa cucunna mana karo? Nakanamo tu malaikat tolo, ikau iya paeng mate tolo-tolo. Kata angkana malaikat pa'ballisa, nalento memang. Toni, baji'na anjo malaeka kana tena anjo nammake emosi. Pokokna malaeka itu disuruang iya. Mana ana' lolo kana-kana karaenga parentana anjo alle, anjo alle. Kadang-kadang sambarang tau piti gara-gara nalle, la'busu' maki kan. Kasentona aja piti gara-gara. Iya toni, nala'busu'. Katena anjo malaeka ka iya tonji narapi tanganna. Ya kan? Makanya Allah katakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na a'jala' kamateanga, takkullemi nipamaju, takkulle nipamundur. Harga pas, rem mate. Miripna matinna. Itulah mati. Tena kulle ditawar-tawar. Makanya katanya cukuplah kita mempersiapkan diri. Dari salah attallasa' taua harus kisadia mati. Teki karena nabengoki malla. Apa mi mati ni, oh, kan malla ko nanti. Kamu tu malla, itu bilang bunuh. Tena ko malla dulu. Punna laggariki tau kabar apa? Kabar angkana ammoteli deng anu. Innalillahi wa mati adi. Parallu mantong tau sadar-sadar. Apa mo? Moteli mia. Malla ko. Apa kita selebbakan tu kana nabunuh mantong malla. Tena na kamma injo, Pak. Mendengar kabar kematian, kita ucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nampa nikana tong karende mati adi, parallu mantong tau sadar. Nah, punna sadar maki pasti nipahami kenapa baji' ko pasadianna sebelum mati. Ya. Anne ji katte nipikkiri, kana mate jinne, iya jinjo eroka todong nibokong-bokong punna mateki parallu nipasa-pasadi, kero toki antu bokong. Anjo na punna mate taua ustaz na parallu ribokong, kana lampaki to. Anjo mate kana lampaki. Nampa lampaki caki tu kare-karena lampa katuju-tuju memang tu maki a'lampa. Iya, anjo kana lampa na nibokong inni ri kamma-kammaya tampa. Na lampaki tu se'reanga tampa maraeng. Iamintu riolo totoata na napauang memang maki, "Oh, ana', oh, ana', antu matea ana', a'lampami taua tamammoterang, a'bokomi tamassaile." Mati itu kata orang tua, kita akan pergi, takkan pernah kembali lagi. Na'lampa tulus maki, tulusmi lampanta, ta'moter-moter lagi. Itulah mati. Jari intu punna mate taua, tulus arenna. Angngapa natulus? Ka tena nammoter-moter. Ka punna nia' tau lampa, nampa moterja, teaji tau tulus. Betul? Itulah mati, kita akan pergi, tak pernah kembali lagi. Tojeng-tojeng kita lampa nih kamu. Jari punna tena niparessa bajiki bokonga, ballas. Kenapa ballas? Punna anjo pun maeng kana, "Ih, sallang bokonga." Ka takkulleko moter.